Ман умра икӗ пукане, Виссарион тата Валентина. Шӑпах вӗсем 60 ҫул каялла кӗрленӗ Пряниковсен туйне хутшӑннӑ та ҫамрӑк та илемлӗ мӑшӑра чунтан саламланӑ, телей суннӑ. Унтанпа чылай шыв юхнӑ, анчах мӑшӑр хушшинчи ҫепӗҫ туйӑмсем иксӗлмеҫҫӗ. Ма тесен пурнӑҫри чи телейлӗ саманта, туй кунне, вӗсене ҫак пуканесем аса илтерсе тӑраҫҫӗ. Юрату пурнӑҫа тытса тӑракан вӑй-хӑват. Чӑн-чӑн юратӑвӑн вӑйӗ нихӑҫан та иксӗлмест. Ҫулсем иртсен те вӑл мӑшӑр чӗрисене ӑшӑтса тӑрать, хевте парать. Шӑпах паян эпӗ сире тӗлӗнмелле телейлӗ мӑшӑр пирки каласа парасшӑн. Вӗсем пӗр-пӗрне пӗрре курсах килӗштернӗ. 1957 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Виссарионпа Валентина пӗрлешнӗ. Ӑнланупа юрату хуҫаланакан Пряниковсен ҫемйинче икӗ хӗр ҫуралса ӳснӗ. Ҫав туйӑмах мӑшӑра ӗҫре те пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшнӑ. Ҫамрӑксем паллашнӑ чухне Виссарион каҫхи шкулта ҫеҫ вӗреннӗ. Валентина мӑшӑрӗ вара аслӑ пӗлӳ илнӗ. Тарӑн ӑслӑ арӑмӗ хистенипе пултаруллӑ та тӗллевлӗ каччӑ Хусанти авиаци институтне вӗренме кӗнӗ. Мӑшӑрӗ ку тапхӑрта ачисене пӗчченех пӑхнӑ. Ҫапах та упӑшки вӗреннишӗн савӑннӑ, мӑнаҫланнӑ. Малалла йӑлтах хӑй йӗркипе пулса иртнӗ. Виссарион Пряников дипломлӑ радиоинженер Чӗмпӗрти политехника институтӗнче ӗҫленӗ, ҫав вӑхӑтрах Хусанта аспирантурӑра вӗреннӗ. Аспирантура хыҫҫӑн техника наукисен кандидачӗн диссертацине хӳтӗленӗ, чылай хушӑ Мускаври технологи институтӗнче ӗҫленӗ. Лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама вара Виссарион Семеновича сӑмахпа та, ӗҫпе те чун юратнӑ мӑшӑрӗ Валентина Михайловна пулӑшса пынӑ. Паянхи кун паллӑ профессор Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӑй хурать. Сӑмах май каласан, Мускавра тӑрӑшнӑ чухне ӑна Чӑваш Ене ӗҫлеме ятарласа чӗнсе илнӗ. Радиотехника кафедрине уҫса ертсе пыма сӗннӗ. 1993 ҫулта Виссарион Пряников тӑван республикӑна таврӑннӑ. Тепӗр виҫӗ ҫултан вӑл Хусанта доктор диссертацине хӳтӗленӗ. Виссарион Семенович ертсе пынипе 1994 ҫултанпа республикӑра радиоинженерсем хатӗрлеме тытӑнаҫҫӗ. 2000 ҫулта вара Чӑваш патшалӑх университетӗнче радиотехникӑпа электроника факультечӗ йӗркелеҫҫӗ. Ӑна та Пряников профессор ертсе пырать. Виссарион Семенович шутлав техникин тата управлени системин элеменчӗсемпе тытӑмӗсем специальноҫпа аспирантурӑпа докторантурӑра пулас ӑсчахсене хатӗрлет. Ырӑ кун пултӑр, Чӑваш патшалӑх университет студенчӗсем. Ларӑр тархасшӑн. Эсир пурте, конечно, вуланӑ Иван Яковлевич Яковлев халалӗне. Унта ҫавӑн пек ҫырса хӑварнӑ. Чӑвашсем, если эсир вӗренсе специальность илсен, тӑван халӑха ҫутта кӑларма тӑрӑшӑр, тӑван халӑха пулӑшса пырӑр тесе. Ҫав халал ман пурнӑҫ ӗмӗчӗ пулнӑ. Ҫапла Иван Яковлев халалне асра тытса Виссарион Семенович тӑван республикӑшӑн тӑрӑшнӑ та. Хӑйӗн пархатарлӑ ӗҫӗсемшӗн профессор Чӑваш Республикин наукӑн тава тивӗҫлӗ деятелӗ тата Тӑвай районӗн хисеплӗ гражданинӗ ятсене тивӗҫнӗ. Паянхи кун та аслӑ профессор студентсене пӗлӳ парать. Хӑйӗн лекцийӗсенче ҫамрӑксене чӑн малтан чӑвашлӑха юратма хӑнӑхтарать. Эй, чӗлхемӗм, анне панӑ чӗлхем, янӑра эсӗ ҫут тӗнчере. Ыттине 100 чӗлхе пӗлем, эсӗ манӑн пӗрре ҫеҫ пӗрре. Анчах пур-ха пирте, мӗн ӑна пытаран, чӑвашла калаҫман чӑвашсем. Ашшӗ-амӑш чӑваш, пуҫса килнӗ ялтан, чӑвашла манчӗҫ-ҫке ачисем. Ваттисем ҫӑкӑртан аслан пул тени саншӑн, маншӑн та чӗрӗс пулсан, чӗлхерен аслан пул, чӑваш этемми. Эс ан ютшӑн унран, эс унран ан вӑтан. Лекцисем вӗҫленсен Виссарион Семенович килӗ еннелле васкать. Кунта ӑна юратнӑ мӑшӑрӗ Валентина Михайловна чунтан кӗтет. Паянхи кун вӗсем иккӗн ҫеҫ пурӑнаҫҫӗ. Аслӑ хӗрӗ Алевтина хӑйӗн ҫемйипе Америкӑра, кӗҫӗн хӗрӗ Людмила вара Мускавра тӗпленнӗ. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫсах апатланать мӑшӑр, хӑйсем вара ҫав вӑхӑтрах 50 ҫулхи ылтӑн туя халалласа кӑларнӑ кӗнеке-альбома пӑхаҫҫӗ, тӗрлӗ савӑнӑҫлӑ самантсене аса илеҫҫӗ, пӗрре йӑл кулаҫҫӗ, тепре хурланаҫҫӗ. Сӑнӳкерчӗк хыҫҫӑн сӑнӳкерчӗк. Ҫаплах ҫул хыҫҫӑн ҫул та иртнӗ. Ҫулсем иртнишӗн хурланмасть мӑшӑр. Юратнӑ ҫынпа юнашар кашни кун ҫӑтмахри пек тет. Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Эфирта килӗшӳ кӑларӑм. Паян эпир Шупашкарта пурӑнакан Пряниковсен телейлӗ ҫемйинче. Шӑпах вӗсен ҫемйи 60 ҫул тултарнӑ та бриллиант е кевӗр туйне паллӑ тунӑ. Вот сывлӑх сунатӑп сире, Виссарион Семенович, Валентина Михайловна. Вот Виссарион Семенович 60 ҫул пӗрле пурӑнатӑр эсир, Валентина Михайловна, ҫапла вӗт-ха вӑл тӗлӗнмелле нумай вӗт-ха. Вот калӑр-ха, ман шутпа, вот пӗр-пӗрне килӗштермен, пӗр-пӗрне ӑнланман ҫынсем ниепле те ҫавӑн чухлӗ пурӑнаймаҫҫӗ. Вот мӗнре-ши сирӗн ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхӗ? Эпир тахҫанах ӗнтӗ пӗрле пурӑнатпӑр. Хам та тепӗр чухне калап, нихҫан та ун пек шутламан. Маншӑн ку юрату пӗрремӗш. Пӗрремӗш юрату. Юлашки шутлатӑп, потому что эп халь те ҫамрӑк Ача чухне те сан пек калаттӑмччӗ мамӑна. Мама, если я и буду любить, то с первого взгляда сан пек пулса калаттӑмччӗ. А кайран мам та хӑй те калать, чӑнах та, Валя, кӑҫтан эс пӗлтӗн хӑвӑн юратуна? Пуш уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Хусанта тӗлӗнмелле телейлӗ тӗлпулу пулса иртрӗ. Чӑнах та шутламан та пирӗн ҫав пек юрату пуҫланса каясси ҫинчен. Мӗншӗн тесен ман Валентина улттӑмӗш курсра вӗреннӗ мединститутра. А эп ун чухне вӗреннӗ каҫхи шкулта тӑххӑрмӗш класра. Пӗр-ик уйӑх маларах тӗл пулас умӗн пире 10 000 километр уйӑрса тӑнӑ. Эп Сахалинра пурӑннӑ, вӑл Хусанта. Вот тӗлӗнмелле ҫавӑн пек вара Хусанта тӗл пулса эп, конечно, шутланӑ кусемпе пит нумай калаҫса тӑма вӑхӑт ҫук ман. Эп унта вӗреннӗ техника шкулӗнче вӗреннӗ ӗҫпе. Салтакран таврӑнсан ҫӑнта ячӗҫ Хусана. Вара каҫхине вӗреннӗ тӑххӑрмӗш класра. Занятисем пӗлетчӗҫ каҫхине. Вӑл вӑхӑтра ман Валя свиданине чупса пыратчӗ шкула. Вот, вара шкул заняти пӗтерсен каҫпа хула тӑрӑх ҫӳреттӗмӗрччӗ. Уҫӑлса ҫӳренӗ, ҫапла вӗт-ха. Вот Виссарион Семенович, Валентина Михайловна сирӗн туй ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче пулнӑ, ҫапла вӗт-ха. Айтӑр-ха ҫав саманта та аса илер. Тата ҫак пуканесем пирки те каласа парӑр тархасшӑн. Пуканесене илме пултаратӑр. Ҫапла ӗнтӗ, вот пуш уйӑхӗнче паллашрӑмӑр. А ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Веруша пӗрлешес пирки ӑнлантӑмӑр. Уйрӑмӑн эпир уже пурӑнма пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа вара пӗрремӗш числара Канашра йышӑнтӑмӑр пӗрлешес пирки. Ҫиччӗмӗш Ҫиччӗмӗшӗнче эпир заявление кайса патӑмӑр, вунтӑваттӑмӗшӗнче ҫырӑнма карӑмӑр. Чӑнах та тӑхӑнмаллисем пит пулман. Студенткӑн пӗр пӗртен-пӗр платье. Ҫурран карӑмӑр ЗАГСа ҫитиччен. Ак хайхи ҫур ҫула ҫитсен ман Валя уксахлама пуҫларӗ. Ох, тата мӗскер пулчӗ? Оказывается, туфли хӑйӗн пулман. Лайӑхрах туфли тӑхӑнас тесе юлташ хӗрачинчен илнӗ. Вот вара, ну, пурпӗрех ҫитрӗмӗр ЗАГСа. Свидетельсем пулман ЗАГСра ҫак пуканесем тӑраҫҫӗ. Туй пуканисем. Ҫавсене вара илтӗмӗр те, вот вӗсем пирӗн свидетель, ҫемье свидетелӗсем пулса тӑчӗҫ. Ҫӳлте тӑраҫҫӗ те вӗсем ҫӳлтен пире сӑнасах тӑраҫҫӗ. Пирӗн юрату ҫинчен пӑхсах тӑраҫҫӗ. Мӗнле эпир пурӑнатпӑр, вот упраҫҫӗ пирӗн ҫемье телейне. Эсир вӗт-ха таҫта та пулнӑ, тӗрлӗ хуласенче пурӑннӑ, анчах ҫак пуканесене ниҫта та пӑрахса хӑварман эсир. Ҫук, да. Вот Хусантан пуҫларӑмӑр та, вара Тӑвайне илсе карӑмӑр. Валя институт пӗтернӗ хыҫҫӑн Тӑвай район санэпидстанцинче тӗп. врачра ӗҫлерӗ. Валя ман пурнӑҫ телейӗ, пурнӑҫ телейӗ. Мана вӑл пулӑшса пычӗ. Пӗтӗм вӗреннӗ чухне те тӑххӑрмӗш класра вӗренекен ҫамрӑк ҫынтанах вӑл курнӑ пулас профессора. Вот. Сирӗнте курнӑ. Да. Институт пӗтерсе, аспирантура пӗтерсе пысӑк кандидатский, докторский диссертаци хӳтӗлесе докторский доктор техник наукисен зойсем питӗ сахал. Вара тӑвайӗнче ултӑ ҫул ӗҫлерӗ. Айӑп Хусанта вӗреннӗ. Хусанта вӗреннӗ. Ачасем те ҫуралчӗҫ пуль-ха ҫав вӑхӑтра. Вот уйрӑм пурӑнсан та ачасем пӗрремӗш ачасем ҫуралчӗҫ. Пӗрремӗш курсрах, пӗрремӗш курсрах аслӑ хӗрачи ҫуралчӗ. Хӑйӗнчен ыйтар-ха Валентина Михайловнӑран ачасем пирки. Вот хӗрачасене мӗнле ӳстернӗ эсир? Пӗрремӗш юрату. Юрату пулсан кайран весь юратупа пӗрле пулать. Асли 58-мӗш ҫулта ҫуралнӑ Аля, Алевтина. Вот Алевтина ҫуралнӑ та, ой, мӗнле юратса пӑрахрӑмӑр ачана. Просто киле килмен сразу чупан ача патне. Хӑй тем более, хӑй манран та ытла юратнӑ ачасене. Вот постоянно, а папа где, а папа где, вот ҫав пек постоянно манран ыйтаҫҫӗ. Потому что каникула тепӗр чухне килетчӗ, пурӑнать усемпе постоянно, а эпӗ ӗҫре. Хӑй это калать, ну все, моя очередь, мне пора собираться. Квартира ял ҫуртӗнче пулнӑ. Унта шыв та пулман, килти кӑмака, кӑмака хутса, вутсӑм хатӗрлесе, шыв аякран ҫӗклесе, ҫавӑн пек питӗ йывӑр лекрӗ ӗнтӗ ман Вальӑна ун чухне. Малалла сире пурнӑҫ ӑҫта илсе ҫитернӗ? Ҫемье те пӗрлех пулнӑ-ха ӗнтӗ яланах. Ну вот, Чӗмпӗр хулинче ӗҫленӗ чухне диссертаци хӳтӗленӗ хыҫҫӑн ман ӗҫе питӗ пысӑк вырӑна хурса хакланӑ, хакланӑ. Мускаври научно-исследовательский институт радиосвязи питӗ чӗне пуҫларӗ. Малтан заказсем парса ҫав Чӗмпӗр хулинчех заказсемпе ӗҫлерӗмӗр вӗсен валли. Вара питӗ чӗнчӗҫ. Пире питӗ кирлӗ. Ман диссертаци пулнӑ обеспечение надежности космической аппаратуры. Ҫавӑнпа как раз вӑл вӑхӑтӗнче космонавтика пуҫланса карӗ. Ҫавӑнпа вара килӗшрӗмӗр Мускава кайма. Ачасемпех куҫса кайрӑмӑр. 18 ҫул Мускавра пурӑнтӑмӑр. 18 ҫул. Мускавра пурпӗрех чӑвашлӑхшӑн питӗ тӑрӑшнӑ. Мускавра Эп пӗлнӗ тӑрӑх, эсир унта чӑваш культура обществине йӗркелесе яма пултарнӑ ҫапла? 1989 ҫулта. 89 ҫулта. Вара пуҫтарӑнтӑмӑр инициативная группа, йышӑнтӑмӑр. Андриан Григорьевич патне шӑнкӑравларӑмӑр. Килӗшетрӗ почетный председатель пулма пирӗн обществӑн пӗрлешӗвӗн председателӗ пулма тесе. Вӑл каларӗ хаваспах. Вара чӗнсе илсе паллашрӑмӑр, калаҫрӑмӑр. Мана ӗҫлекен председатель суйларӗҫ вара. Вара эпир Андрианпа час-час курса калаҫнӑ. Пирӗн панче пирӗн квартира вӑл чӑваш культури пӗрлешӗвӗн офисӗ пулнӑ. Такам та такам та пуҫтарӑннӑ сирӗн Такам та пуҫтарӑннӑ. Чӑваш патшалӑх ертӳҫисем Викторов темиҫе раз та пулнӑ. Вара тата ытти республикӑсенчен пӗррехинче шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ку чӑваш культура обществи тет. Ҫапла теп. Эп Пушкӑрт республикинчен килтӗм. Эп хам чӑваш тет. Эп ҫитсе курасшӑн сирӗн патне. Тархасшӑн, тархасшӑн теп. Тата ман питӗ. авалхи чӑваш юрри пур, ҫавна юрласа парасшӑн эп тет. Вара кӗтсе илтӗмӗр. Хӑвӑр хваттертех. Да. Вот ҫакӑнта сире мӑшӑр пулӑшса пынӑ ӗнтӗ пур енлӗ ҫапла-и? Пур енчен те пулӑшса пынӑ. Каласа парӑр-ха эсир те ҫав самантсене. Чӑваш автономи обществине йӗркелесе яни пирки Мускавра. Ну, документация, конечно, кирлӗ пулнӑ малтанах. Ӗҫлеме пуҫланӑ чухне ҫавӑнпа эп специальный журнал илнӗ и вырӑсла только ҫырнӑ. Чӑвашла ҫырма пӗлмен эп, вырӑсла. И тахҫанхинчен пуҫласа уже журнал ҫырма пуҫланӑ. А малашне эпир унпа пӗрле мӗн калатчӗ, ҫавна ҫыраттӑмччӗ. Ҫырусем яраттӑмччӗ. Секретарь пек. Вот Виссарион Семенович, анчах та кунта та эсир нумай пурӑнайман тесе каламалла ӗнтӗ. Каллех Чӑваш Республикине Шупашкара таврӑннӑ. Вот мӗнле ҫын пек пулса тухрӗ? Сире чӗнсе илнӗ вӗт-ха. Ҫапла 1993 ҫулта Кураков ректор Лев Пантелеймонович шӑнкӑравлать. Вот ҫавӑн пек тӗллев пур пирӗн радиотехника факультетне пуҫарса ярасси пирки. Айӑп калап, вӑл ӗмӗт пуҫланнӑ 63-мӗш ҫултах, 30 ҫул каялла. Ун чухне пуҫарса яраймарӑмӑр тесе эп хуть те хӑш вӑхӑтра та хатӗр тӑван республикӑна таврӑнса тӑван республикӑшӑн ӗҫлеме. Вот вара нумай ӗҫлеме лекрӗ вара. Факультет йӗркелесе янӑ та-ха эсир ҫапла радиотехника факультетне. Радиотехника факультетне 94-мӗш ҫулта куҫса килтӗмӗр те факультетне йӗркелеме май пулчӗ 2000-мӗш ҫулта анчах. Вот ачасем пирки те каласа парӑр-ха. Вот паянхи вӑхӑтра ачасем ӑҫта сирӗн? Икӗ хӗр терӗр. Ӑҫта Икӗ хӗр, да. Вот Мускавра пурӑнтӑмӑр пурте пӗрле. А 94-мӗш ҫулта аслӑ хӗрачи качча тухрӗ США гражданинне. Вот вара вӑл пӗрремӗш уйрӑлса кайрӗ пирӗнтен. Вот ун хыҫҫӑн эпир татӑклӑ йышӑнтӑмӑр эпир те кунта куҫса килесси пирки. Ну, тепри кӗҫӗн хӗрачи вӗсем иккӗш те ман специальностьпе, эп вӗсемпе питӗ нумай вӗреннӗ чухнех питӗ нумай ӗҫленӗ. Пряниковсемпе калаҫса ларнӑ май вӗсем чӑвашлӑхшӑн хыпса ҫунакан ҫынсем пулнине туйса илтӗм. Чӑваш Ене куҫса килнишӗн те хытах савӑннӑ мӑшӑр. Шӑпах Виссарион Семеновичӑн ҫавра ҫулӗнче сумлӑ профессора саламлама Зинаида Козлова ертсе пыракан Уяв халӑх фольклор ансамблӗ те килсе ҫитнӗ. Кунта та эпир мӑшӑр пӗр-пӗрне чунтан савнине, вӗсен юратӑвӗ ҫулсем иртсен те иксӗлменнине черетлӗ хут сӑнама пултаратпӑр. Эсӗ ҫӳле купӑсан пулаясчӗ тӗлӗк ман. Шӑрӑхпа усанасран хӑтарасчӗ сана ман. Шӑрӑхпа усанасран хӑтарасчӗ сана ман. Кунта ташлаймастинче ташласа юлнӑ Эсӗ хут-кӑвар пулсан пулаясчӗ сившаман. Тӗлӗнессе вут-тимасран хӑтарасчӗ сана ман. Тӗлӗнессе вут-тимасран хӑтарасчӗ сана ман. Эс чечек пулсан пулаяс пылак хӑйчӗ Эй, сана кӑна ялан хыттӑн чуптӑвасчӗ ман. Эй, сана кӑна ялан хыттӑн чуптӑвасчӗ ман. Вот паян мӗншӗн пӗр-пӗрне тав тунӑ пулӑттӑр паянхи кун? Мӗншӗн пӗр-пӗрне тав тӑвас килет? Ну, эп каласшӑн ӗнтӗ, пӗтӗм телей ман арӑмра. Пӗрремӗш вӑл ҫам пек чӗнсе илчӗ Хусан хули кӑтартма тесе. Вара этот, эп шухӑшламан та, ведь ӑнланнӑ вӗт пӗр тан мар. Пӗр тан мар. Тӑххӑрмӗш класс вӗренекен ҫын пулас вот тепӗр икӗ уйӑхран диплом врача илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вара пӗтӗм инициатива ман Валеран, конечно. Вара. Уншӑн питӗ пысӑк тав каласшӑн. Кашни кунах калап. Кашни кун тав сӑмахӗ калать. Ман телей вӑл эсӗ тесе. Вот эсир мӗншӗн тав тунӑ пулӑттӑр мӑшӑра, Валентина Михайловна? Халӗ те, халь те калап. Эс пулмасан ман телей те пулмас. Только вот хамран весь пырать. Ну, мана все-таки пурнӑҫра пӗчӗк чухне, может, ун чухне телей пулман. Эп ҫуралнӑ атте вилнӗ кун те. Аттене курман та, пӗлмен те мӗнле. Халь калап, я говорю, халь манӑн пурнӑҫ пуҫланчӗ. Пысӑк телей, Виссарионпа эпир пӗрле пурӑнатпӑр. Вот Виссарион Семенович, Валентина Михайловна, эсир питӗ илемлӗ юрлатӑр, эпӗ пӗлетӗп. Пур эсир ҫавӑн пек юрӑ, мӗнле каламалла, чуна уҫса яраканни, вот яланах кӑмӑла каяканни, эсир ӑна час-часах юрлатӑр. Тархасшӑн пӗр-пӗр юрӑ. Уҫланкӑри палан шап-шурӑ ҫурӑлсан, эпир сӑмах татсаччӗ санпалан. Кӗрхи кунсем ҫитсен, палана мар писен, эс таврӑнма пулсаччӗ аякран. Кӗрхи кунсем ҫитсен, палана мар писен, эс таврӑнма пулсаччӗ аякран. Сана ӑсатсанах тӑм тиврӗ палана, шап-шур чечекӗ ӳкрӗ ҫӗр ҫине. Ҫавна эс сисрӗн-ши, ҫавна эс туйрӑн-ши, тӑван яла килмерӗн кӗркунне. Ҫавна эс сисрӗн-ши, ҫавна эс туйрӑн-ши, тӑван яла килмерӗн кӗркунне. Ан ман, савни, ан ман, халь хӗп-хӗрлех палан, пире кӗтсех упрать вӑл ҫырлине. Пряниковсем ҫут ҫанталӑка юратаҫҫӗ. Ытларах ҫуркунне вӗсен кӑмӑлне каять. Ҫавна май кашни кун каҫ еннелле уҫӑлма тухаҫҫӗ. Урам тӑрӑх вӑраххӑн пӗр-пӗринчен тытӑнса утаҫҫӗ, иртнӗ телейлӗ вӑхӑтсене аса илеҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленеҫҫӗ, пурнӑҫпа тулли кӑкӑрпа сывлаҫҫӗ. Студентсен лапамне ҫитсен кӑвакарчӑнсене тулӑ пӗрчисем сапа-сапа параҫҫӗ. Кайӑксем ҫине пӑхса хӑйсен ҫамрӑклӑхне аса илеҫҫӗ тейӗн. Ҫутҫанталӑк чӗрӗлсе пынӑ самантра чӗре хӑех юрату юррине шӑрантарать ҫав. Ҫуркунне тӗл пултӑм эп санпа, вӑтанса калаҫрӑм эп санпа. Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Ҫапла шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ те Пряниковсем. Вӗсем ҫине пӑхсан чӑн ҫӳпҫипе хупӑлҫи теме пулать. Пӗрлешнӗренпе 60 ҫул ҫитет пулсан та мӑшӑрӑн куҫӗ тулли телейпе ҫуталса тӑрать. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчине юратни вара Пряниковсен чунне ватӑлма памасть, хевте парса тӑрать. Хаклӑ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен пурнӑҫра чи хакли килӗшши, унпа пурӑнар.